Cia li tias Vwj, Vwj, koj puas hnov no mas? Yog kuv hnov tias Vwj no ces wb twb ob leeg tsa kiag pob ntseg mloog os ces rov qab Vwj no ntxiv thiab. Rov qab Vwj no thiab os ces kuv mloog lub suab yog kiag nyaj Tswv tiag mas. Tsuas yog koj teb kiag thiab los ces kuv twb yuav luag pom koj qhov ncauj tab sis koj muab teb kiag kuv thiab. Kuv yeej xav kiag tias kuv mloog kiag lub suab ces yog nyaj Tswv lawm na tab sis kuv tias muaj ua cas lub suab no yuav mus khwv nyaj Tswv tag npaum ho hu kuv lub npe na yom. Koj teb kiag ces kuv thiaj hais koj, kuv xav tias tsam koj ceeb ces kuv thiaj hais koj tias Nplog no. Ho hu kuv lub npe thiab ces ua cas kuv mloog kuv tsis pom qab ua cas, xyov cas kuv yuav mus teb ceev luaj thiab tiag ces kuv twb xav tias tsis teb. Ua, tsam pliag leej twg los khawb qhov rooj kuv ces teb tias, kuv tias hav leej twg no, koj tias hav no, koj tias hav no ces kuv tias Vwj, nws yog hu koj no ces koj twb muab teb tas ces rov qab hu kiag ib suab tias Vwj no thiab. Vwj no ces koj hais tias, ces rov qab hu ib suab ntxiv thiab os. Yog yuav muab xav mas nws kam hu peb plaub suab, plaub tsib suab, ces hu kiag ob suab ntej xwb ces ib sim ces mam hu tom qab ces kuv ntsia tau ces rov qab hu ces koj thiaj tias tsis yog Nplog pem hu no, koj puas hnov tiag? Kuv tsis hnov, kuv yeej hnov hu Vwj Vwj no tab sis mas koj teb kiag, koj teb kiag ces kuv thiaj tias Vwj, tsis yog hu koj, hu lawv pem no ces rov qab hu kiag suab ntxiv ces koj twb sawv tsees kuv thiaj hais koj tias tsum hu Nplog pem ho no tab sis mas kuv mloog kiag mas yog hu koj lawm, qhov kuv tsis pub koj teb. Es kuv mas yeej xav tsis tau. Kuv mloog kiag lub suab ces yog hu koj tiag tiag, Vwj, kuv tsis dag. Kuv mloog ces yog tus txiv neej hu kiag koj tab sis mas koj cia teb kiag tam sim thiab. Kom faj ob peb lo lus mus rau Maiv Vwj na. Maiv Vwj yog Nyiaj Tswb tus qhav khub uas Maiv Vwj thiab Nyiaj Tswb nkawd yeej nim no hais kwv txhiaj ua ke, ces yeej muaj nim no txoj kev sib nco sib fwm lawm no na. Ces Nyiaj Tswb mus lawm los Nyiaj Tswb tseem tshuav ib nplooj siab yuav rov qab los kiv, yuav rov qab los ntoj los thuv Maiv Vwj, vim Maiv Vwj yog nws tus qhav khub uas hais kwv txhiaj, hais kwv txhiaj sib dag sib deev, hais kwv txhiaj sib nco sib ncaim, hais kwv txhiaj ntsuag txij ntsuag nkawm, hais kwv txhiaj tag ib puas tsav yam. Ces Nyiaj Tswb no, Maiv Vwj yog Nyiaj Tswb tus qhav khub uas zoo tshaj plaws, ces muaj nim no muaj qab muaj tsuag los sib qhia. Nyiaj Tswb txawm tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no lawm los Nyiaj Tswb yeej lub siab lub ntsws yeej nco ntsoov Maiv Vwj no na. Ces yog li ntawd hais rau Maiv Vwj na, koj tau ua neeb kho koj, hloov ntsej hloov muag, muab pauv koj nkaub pauv koj npe, txhob hais kwv txhiaj ntxiv os. Yog koj hais ces Nyiaj Tswb yuav los coj koj lawm. Nyiaj Tswb hais li ntawd, Nyiaj Tswb tias Nyiaj Tswb tsis tseg koj, koj yog Nyiaj Tswb tus qhav khub, tsis yog nkauj tsis yog nraug los hais kwv txhiaj ces muaj txoj kev sib nco, muaj txoj kev sib fwm. Ces tuaj txog teb chaws Amelikas no los koj yog tus nim no Nyiaj Tswb tus qhav khub uas Nyiaj Tswb nim no tseem nco ntsoov koj, txawm li cas los xij Nyiaj Tswb yuav muaj ib nplooj siab nco ntsoov dhais dhuav txog Maiv Vwj, ces Nyiaj Tswb tseem yuav muaj dab tsi los Nyiaj Tswb tseem los ntoj los thuv no. Hais li ntawd rau Maiv Vwj lawm.